Marhay na Aldao, Luzon, Visayas, Mindanao, Bicol, maray na Udto, maray na Bangge sa Indugabos. O yan na ang nagbabagang bareta. Sarong chismosa sa Bicol, gadan, matapos ichismis ang katain na pokpok ang aki, tapos bados, sinaksak! Tuwang kalbong bakla sa Bicol, naggunitan, matapos mag-iwal dahil sa sarong lalaki, pero sadit man ang pikoy! Sarong magayon na babae, nagbatang tumboy kasi may miyo. Magagayon na daraga dito sa Bicol, pero may man mga bata. Malakdown na naman daa sa Luzon. Marayman! Para magbarata, magsurwaya na. Magbabarkada sa Bicol, masurimming, kaso mayong mga kwarta. Bicol itataas na sa Alert 5 matapos kadakol sad boys mga parabakla man. Online class pwedeng ipundo na sa kadahilanan. Grabe nang na-stress na estudyante sa 2030. Mga estudyante nagrereklamo na dahil mayo ng mga balon. Makulog pa ang payo, takadako naglalaog na mujon. Masiram na kakanan ngunyan sa Bicol, patok sa mga kabataan. Live kay Eduardo TV. Eduardo, pasok! Salamat, Slow TV, salamat. O sa iyon po nga ni masiram na mga kakanon ngunyan digdi sa papatantanta. Grabe po ang siram, kumahilin po nindo. Grabe po ang siram na kakanon digdi. Grabe po ang mga kabataan na naglalaog di sa papatantanta. 180 basog ka na. 180 lang basog ka na digdi sa papatantan. Kaya kung gusto po nindo magkakan, diretso na po kamo sa papatantan. Masisiram po ang kakanon lalo na po pag nakahigda. Never mind, but to you, studio. At yan ang samuyang nakalap na mga bareta digdi sa Bicol. Maging mag-subscribe para updated ka sa mga baretang Bicol. Yan lang po ang samuyang bareta. Mapaaram na po kami. Bye-bye, Luzon, Visayas, Mindanao, Camarines Sur, Bicol, Naga City, Libmanan. Bye-bye! TV Patrol!